киһиэхэ киһилии сыһыан, туохтан да күндү, сүрэхтэн тахсар үтүө тыл. Санаа хоту сайаҕас буолуҥ, сарсыарда аайы үөрэ-көтө уһуктуҥ. Оччоҕо туоххут барыта олоххутугар сатанан иһиэҕэ. Сарсыардаттан да хаһан даҕаны кыыһыран, оо, дьэ, өссө утуйа түспүт киһи диэн этиэ уохтааххыт. Наһаа да үчүгэй күн миигин күүтэр, элбэх баҕа санааларым туолуохтара, дьонум этэҥҥэ буолуохтара диэн үөрбүтүнэн-көппүтүнэн турдаххытына, барыта сатанан иһиэҕэ. Үтүө сарсыарданан эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт, оттон бүгүн эһигинниин бу үтүө сарсыарда баарбыт Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн ахсынньы 26 күнүн нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр, бүгүн аан дойду үрдүнэн бэлэх биэрэр күнүбүт. Эн бэлэхтэргин ылбытыҥ да барытын? Бэлэхтэрбин ыла иликпин. Оччотоо миэхэ бэлэҕиҥ хуой. Кырдьыктаанымдан кээсүрбүн дии. Аныска ылыаҕым хайаан даҕаны. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр, бүгүн өскөтүн эһиги чугас дьонноргутугар бэлэххитин ыла илик буоллаххытына дьэ бүгүн тоҕоостоох күнүммүт. Онон дьэ үпкүтүн-хаччыгытын суоттанан бараҥҥыт дьэ маҕаһыыннары кэрийэргэ тиэтэйиҥ. Оннук ол эрэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн дьэ тымныйбыт. Бүгүн 49 градус тымныы. Онон бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолор үөрэнэ барбаттар. Бүгүн Дьокуускай куоракка 49 градус тымныы. Онон бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри үөрэнэ барбаттар. Чахчы то тускул эппитэ кэллэ быһыылаах бу күннэргэ тымныйыаҕа диэбитэ. Онтон дьэ бүгүн күн устата күн-дьыл туруга хайдах буоларый ону билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бу сарсыарда алта чааска киин улуустарга төрдөн аҕыс, биэһэн кыраадыс тымныы, күнүһүн төрдөн биэс, төрдөн алта кыраадыс тымныйыа. Илин эҥэр төрдөн алта, биэһэн икки, күнүһүн төрдөн биир, төрдөн алта кыраадыс тымныы. Соҕуруу улуустарга 33, 38, күнүһүн сүрбэ түөрт, сүрбэ тоҕус. Бүлүү бөлөх улуустарга 31, төрдөн сэттэ, күнүһүн 30, төрдөн икки кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан буһарсар алта чааска 35, төрдөн алта, күнүһүн 33, төрдөн биэс, арҕаа улуустарга 36, төрдөн икки, күнүһүн 36, 39, Халыма Индигир улуустарыгар 37, төрдөн тоҕус, күнүһүн 32, 39 градус тымныйыа. Дьааҥыга төрдөн алта, биэһэн икки, күнүһүн 31, төрдөн биэс, Хотугулуу арҕаа улуустарга 33, 36, күнүһүн 33, төрдөн төрт градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһарсар далта чааска төрдөн тоҕус градус тымныы, Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ биир-үс миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка төрдөн үс, төрдөн биэс градус тымныы буолуоҕа. Ити курдук дьэ чахчы даҕаны халлааммыт тымныйан тымныйбыт ол эрээри били биһиэхэ тымныыта тыала суох буоллаҕына наһааннык тымныы курдук буолбатах. Биһиги иннэ Төттөрүтүн холоро хайдара сылаас күннэргэ отучча градуска тыаллаах буллаҕына киһини курдары үрэр Оннук тымныы курдук буолар буолар. Тото билигин хадара турар, хадара маннык тымныы буолан киһи үчүгэй Тулуйар курдук. Тулуйар курдук. Аны туранаттан Алексей эн оҕо сылдьаҥҥын аан бастаан маскараат буолбуккун өйдүүгүн дуу? Ханнык маскараат буолбуккунуй? Ото мин хаам сөбүлүүр маскарадым куобах. Наар куобах буоламмын ойуккалыы дьарыктыыр. Наар сөдьэ. Отон өйдүүбүн ээ, урукку кэмҥэ били эбээлэр, эһээлэр бука бары сиэннэригэр бээлэрин илиилэринэн маскараат тигэллэр этэ батта. Дьэ оттон Миэхэ маны кутуругум дьиҥнээх куобах кутуруга түүлээх этим. Онно чөбө кулгаахтардаах этим, онно барыта комбинезон манна. Наһаа үчүгэй. Онтон билигин хорохтор болаана туох кистэлэ кэлий атыылаһаллара элбээтэ. Аатар дьэрэкээн ону маны барытын атыылыыр Билигин хаччылаах буоллуҥ да бары барыта бар. Оннук олор онту бээтинэн тигэн бу маскараат оҥорор эмиэ туохтааҕар да күндү кэтэргэ сылдьарга даҕаны барыларыттан ураты буолар. Онтон эн күндү көрөөччү бастакы маскараадкын өйдүүгүн доо билигин оттон эһиги маскарааттары оҕолоргутугар атыылаһаҕыт дуу, тигэҕит дуу, маны эһиги суруйан ыытыҥ, биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит. Аҕыс 914 279 22 62 нүөмэргэ. Аҕыс 914 279 22 62 нүөмэргэ. Санааларгытын ыыта олоруҥ, онтон билигин республика сүрүн сонуннара. Эфирге Саха сирэ информационный биэрии студияға Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Эһиилгэттэн оҕоҕо көрүллэр төлөбүр кээмэйэ үрдүөҕэ. Тустаах уураахха Ил Дархан Айсен Николаев илии баттаата. Докумуоҥҥа сурулларынан бастакы оҕо иһин ый аайы 36 3 мөһөөх сүрбэкки солкуобай көрүллүө. Бу харчы оҕо үс сааһын туолуор диэри төлөнүөҕэ. Онтон билигин оҕо балтараа сааһыгар диэри төлөбүр ыла олорбут дьиэ кэргэттэр саҥаттан сайабылыанньа суруйаллара ирдэнэр. Итини тэҥэ кэлэр сыл тохсунньу бастакы күнүн кэннэ иккис оҕоломмут ыалга регионнааҕы ийэ хапытаала 139 9 мөһөөх 85 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Маны таһынан үһүс эбэтэр онтон элбэх оҕону төрөппүт эбэтэр иитэ ылбыт дьиэ кэргэҥҥэ үс саастарыгар диэри ыйын аайы 17 006 мөһөөх 60 солкуобайы көрүөхтэрэ. Саҥа дьыллааҕы өрөбүл күннэр үүнэр ыйга хамнаска охсуо суохтаахтар диэн Үлэ кодексын 112 ыстатыйар олоҕуран Российская газета суруйар. Ол эрэн хамнаһы мэктиэлээһин тэрилтэҕэ хамнас тиһигэ хайдаҕыттан тутулуктаах. Ол курдук акылаат ылар үлэһиттэр хамнастарын кээмэйэ аччыа суоҕа, онтон чааһынай эбэтэр үлэ көрдөрүүтүнэн хамнас аахсар дьоҥҥо өрөөбүт күннэрин иһин эбии төлөбүрү тэрилтэ бэйэтэ быһаарар. Уу килиннээҕи икки бырыһыаннаах ипотекадан туһанаары номнуо 32 дьиэ кэргэн кирэдьиит ылла. Ол үп уопсай суумата 107 сылай 8 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэһэр. Бааннарга күн бүгүн 1777 киһи сайаапката киирэн сытар. Онтон 411 киһи сөбүлэҥ ылла. Ордук Приморскай край олохтоохтор көхтөөхтөр санаттахха бастакы чэпчэтиилээх кредити ахсынньы онус күнүгэр Владивостокка биэрбиттэрэ. Бу программа иитинэн эдэр ыал уонна Уһук Илин гектар тосхол кыттыылаахтара Уһук Илин сиригэр-уотугар дьиэ-уот тутталлар эбэтэр атыылаһаллар. Саха сирин национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлин дириэктэринэн Влада Тимофееваны анаатылар. Кини эрдэ музей билим үлэтигэр дириэктэри солбуйааччынан үлэлээбитэ. Билигин Влада Тимофееваны бу үрдүк дуоһунаска аныыр туһунан бирикээһи бэлэмнииллэр, салгыы кини докумуоннара коррупцияны утары охсуһар бэрэбиэркэни ааһыахтара. Дьэ ол кэннэ үс сылга хантыраак баттаныа, санаттахха салайааччыны быһаарар аһаҕас куонкуруска үс кандидат түмүктүүр түһүмэххэ талыллыбыта. Ааһан эрэр сылга республикаҕа тимир суолунан 7 мөлүйүөн туонна таһаҕаһы миэстэтигэр тиэртилэр. Бу туһунан биһиги ханаалбытыгар Саха сирин тимир суоллара компания генеральнай директора Василий Шимохин иһитиннэрдэ. Ааспыт сылга холоотоххо көрдөрүү 30 бырыһыанынан тупсубут. Ону тэҥэ нэһилиэнньэ тимир суолунан айанныырын ордорор буолла. Дьон-сэргэ Беркакит Томмот Алдан хайысханан поеһынан сылдьара үксээбит. Айылҕа уонна экология министиэристибэтэ аны саас халаан кэмигэр ууга барыан сөптөөх сир картатын оҥордо. Карта ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин чахчыларыгар олоҕурар. Барыта 128 уруккута ууга бара сылдьыбыт сир киллэрдилэр, картаны 2016 сыллаах оҥорон саҕалаабыттар. Күн бүгүн бу бырайыагы хамсаабат баайы судаарыстыбаннай кадастрыгар бигэргэтиигэ ыыппыттар. Эбэн эттэххэ, эрдэ президент Владимир Путин халааҥҥа ылларар сирдэргэ тутууну ыыппат туһунан сокуону ситэрэн биэрэргэ ыйбыта. Бу күннэргэ Ньурба улууһун Антоновка нэһилиэгэр саҥа тутуллубут спортивнай комплекска маҥнайгы күрэхтэһии тэрилиннэ. Манна хапсаҕайга АЛРОСА кубогын ылар иһин республика турнира саҕаланна. Күрэхтэһиигэ биэс улуустан аҕыс хамаанда уопсайа 40 бөҕөс күөн көрсөр. Күрэхтэһии 2 күн устата буолар, турнир биирдиилээн кыайыы иһин буолбакка, хамаанданан киирсии. Бэлиэтээн эттэххэ, АЛРОСА компания маннык чөл олоҕу өрө тутар национальнай көрүҥнэри сайыннарар күрэхтэһиилэри сыллата өйүүр. Турнир бирииһигэр алмааһы хостуур тэрилтэ 700 тыһыынча солкуобайы көрдө. АЛРОСА компания кини салалтата маннык тэрээһиннэри өйүүр. Тоҕо диэтэххэ бу чөл олох пропагандада спортивнай бэйэн физическэй форманы постоянно киһи тута сылдьарын пропагандата. Олуһун өссө даҕаны маннык тэрээһиннэри компания өйүүтүрү диэн биһиги олох эрэнэбит. Сонуммут манан түмүктэнэр бу күн үөрүнэр аҕаллын этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон дьэ саҥа дьылбыт буолара баара-суоҕа Баара суоҕа биэс эрэ хонук хаалла. Дьиэҕэр маннык гыналлар дьэ. Саҥа дьыл үүнүөн иннинэ дьиэлэрин үчүгэйдик хомуналлар, олох били киртэн-хахтан ыраастаналлар. Киртэн-хахтан ыраастаналлар. Ону дьэ сөптөөхтүк биһи хайдах оҥоруохтаахпытый бу туһунан оттон биһиги сарсыардааҥы ыалдьыппытын ыҥырдыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр дьэ Алгыс Уйбаан үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сарсыарданан, үтүө сарсыарданан хахабыт дьоно хаҥа дьыл халаллан иһэринэн хаҥа дьылга бука бар эмиэ хаҥа ханааннаан ырабаҕа ханаабытын батыһан үрдэллэри дабайан ситиһиилэргэ тиийэбит. Ол иһин дьиэбит-уоппут, ис турукпут барыта сааһылаах, саамыламмыт, ситимнэммит, таһымнаммыт буоллаҕына киһи эмиэ олоҕу көрүүтэ даҕаны, олоххо бэйэтэ даҕаны эмиэ айылҕатынан арыллан иһэр уоллаах-иистээх, аартыктаах. Кир-хох диэтибит, дьэ кир-хох кырдьык куһаҕаны тардар. Били дьиэ иһигэр баар куһаҕан сыттаах сиргэ, бэрээдэгэ суох сиргэ, түҥ-таҥ түспүт хомуллубут ороҥҥо айылҕатынан куһаҕан сүүрээн тардыллан кэлэр. Итини дьиэни уоту арчылыыр кэмҥэ сүрдээх үчүгэйдик билэбит. Дьиэни били этиҥ түспүт маһынан уотунан эргийэ хаамтахха куһаҕан тыыннаах эргэ хара буруо таххан кэлээччи. Ити барыта дьэ түҥ-таҥ түспүт санаа, энергия тууйуллуута, түмүллүүтэ буолар. Ото итини дьиэни-уоту хууйдаххына, малы-халы бэйэ-бэйэтин кытта таба туруоран, аттаран, сааһылаан, ырыа ыллаан эбэтэр үчүгэй санааҕынан итини көннөрөн кэбистэххэ дьиэ иһэ тупсар. Ол гынан баран биһи төрдүгэр киириэххэйиҥ, Ол аата кир хантан кэлэрэ дьиҥэ. Ити барыта киһи санаатыттан кэлэр. Киһи айылҕатынан туу ханыыра барыта энергия частотатынан тула өттүгэр бара турар. Эдьиэҕэр барыта оннук мунньуллан Барыта оннук мунньулла турар. Киһи этэ-сиинэ физический прибор курдук үлэлиир. Бу токкойбут барыта частоталардаах. Ол иһин ким ханнык турукка сылдьарынан, кутталга да, үөрүүгэ да, дьолго да, хорго да Ол оннугу билэр орто дойдуга улахан хокуон закон притяжения диибит дии. Ити барыта тардыллан кэлэ турар. Ол иһин биһи орто дойдуга олоробут. Бу орто дойду хокуона барыта баланс. Балансы хөпкө тутуу, плюһу, минуһу оттотугар дьүөрэлээн туттуу. Ити хокуона биһи испитигэр хайаан даҕаны олохсуйуохтаах. Ол иһин киһи наһаа кыыһырдаҕына, өһүргэннэҕинэ, хомойдоҕуна киһи иһин туруга ыһыллан киирэн барар, ис туруга. Оттон киһи килиэккэлэртэн турар. 4 миллиард килиэккэттэн киһи турар эбит. Биир килиэккэни ылан баран киһини кулоннаан кэһиэхтэрин сөп. Отон туох бар информация барыта килиэккэҕэ бар. Килиэккэ иһигэр буоллаҕына атом бар. Ядро бар, атом бар. Ол аата киһи ханнык туох настроение сылдьарынан иһигэр атомын ыстаҕына, ол аата атомнай бомба курдук. Киһи этэ-сиинэ тутула туруга ыһыллан хаалар. Оччо киһи бэйэтиттэн сыт-сымар таһааран киирэн барар. Ол сыт-сымарга эмиэ уотума таха хара буруотаххар. Ол аата киһи токкуйа эмиэ һыттаах, өҥнөөх, дьүһүннээх. Оччо киһи хайдах ыраастыахтааҕый? Холобур биһи билбэппит те. Алаадьы ыстаан баран ханна эрэ муннукка ууруохтаах үһүбүт. Онно ыламмыт мээнэ оттон бараммыт ээ үчүгэй буоллун чүмэчинэн. Аха, ону хайдах сөпкө гыныахпытый? Манна Туох аналлаах баар материальнай дьайыы ити алаадьы, уот ити барыта икки өрүтэ хэтэр. Ата биһирдээҕибитин кытта хитимнээх. Киһи 90% дууһа, ол аата биһи дууһабыт туругун, куппут туругун, ис санаабыт туругун хөпкө тутан халайдахпытына, киһи алаадьыта да суох дьиэни астыан сөп, киһи уота да суох дьиэтин ыраастыан сөп. Ол аата ис санааҕыттан тахсар күүс, энергия һырдыга ити барытын ыраастыыр. Манна анал үөрэтэҕит туһуохто дьону? Итинниги биһи анал үөрэтэбит, кэнники бу наһаа наадалаах буолла. Ол иһин итиннэ анаан биһи семинардары тэрийэбит. Ол иһин итаарчы ийэтигэр эрийэн биһи төлөпүөммүтүн ылан, ини 2-3 күннээх үөрэх буолар ити. Урут дьону ити били арчылана кэллэхтэринэ чаас, балтараа итини быһаарар буоллахпытына итини кэҥэтэн олох хас биирдии киһи ис туругар киллэр киирэрин ылынарын курдук итинник үөрэхтэри тэрийэбит. Хата наана Кырдьык билигин хас биирдии киһиэхэ бу маннык сиэр-туом билигин кэмэ да кэллэ быһыылаах, сиэри-туому билэ сатыыра, үөрэтэ сатыыра. Уонна кырдьык бу билигин кэлээри турар саҥа сылы көрсөргө бу ааһан эрэр сыл куһаҕан дьайыылартан, кириттэн-хоҕуттан кырдьык ыраастанар буоллаҕа дии. Онуоха бу түһэ да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар туһалаах сүбэ-ама биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Онуттан кэлэр сыл эйиэхэ үрдүк ситиһиилэри эрэ аҕаллын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оннук онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу өрөбүллэргэ дьиэҕитин уоккутун үчүгдүк ыраастаныҥ, кири-хоҕу мунньумаҥ, ис-искититтэн һырдааҥ уонна дьиэҕитигэр ити үтүө сыһыаны олохтооҥ диэн хан этиһэ-охсуһа сылдьымаҥ, аһыыр остуолгутугар мөккүһүө уохтаах, хайыа уохтаах барыта киһи бэйэтин ис туругуттан тутулуктаах. Онон ким тугу хатыырынан ким уот уматар, ким чүмэчи уматар, ким алаадьы хырылатан үтүө санааны бэлэх уунарынан дьэ ити курдук налы бааччы үчүгэйдик олоруоххайыҥ диэн ыҥырабыт уонна билигин кылгас тохтобулга барабыт ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт өссө интэриэһинэй ыалдьыттар биһигини күүтэллэр Санааларгытын ыытыҥ 8914 279 22 62 нүмергэ. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт бүгүн бэлиэр ахсынньы 26 күнэ чэбдик чэппиэр. Саҥа дьыл буолара баара-суоҕа биэс эрэ күн хаалла, өссө биирдэ санатыахпыт этэ. Бастакы кылаастан бүгүн ахсыс кылааска диэри Дьокуускай куоракка үөрэммэттэр. Тоҕо диэтэххэ, Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда алта чаас туругунан. 49 градус тымныы. Биһиги манна дьэ маскарад туһунан кэпсэппиппитигэр Алексейы манна куобахха холоон көрбүттэр. Наһаа үчүгэй буолуо диэн дэлби үөрбүттэр. Ону тэҥэ бэйэлэрин хуруйаллар. Космонавт маската этэ, ийэм папье машинанан шлем оҥорбута, СССР диэн көмүһүнэн суруктаах хаартыскам баар, өйдүүбүн аҕай диэн суруйаллар. Мин оҕо сылдьаммын наар саҥа дьыл буолар этим. Кыра оҕо онно бэргэһэбэр дождик ыйыыллар этэ, маҥан таҥас уонна хылбын хуруйаллара. Э, оннук баар буолааччы чахчы. Аха, уонна өссө биир ааҕым. Дорооболоруҥ мин бастакы мааскабын өйдөөбөппүн. Биирдэ детсадка эдьиийим мааскабын аҕалыахтаах этэ да аҕалбатаҕа. Онон килиэткэ платьелаах туран хоһоон эппитим. Кыргыттар бары снежинка буолбуттар этэ. Ол хаартыскам баар билигин даҕаны. Ол саамай хомойбут күнүм этэ. Номнуо хүрбэттэн тыла хүрбэттэн тахса сылааста да өйдүүбүн диэн манна анаатын суруйар. Кыжы мин балтым эмиэ снежинка буолар этэ. Дьэ маамам рахмаллаах тааска дьэ били туох этэ маарланы уһуйа-уһуйалар дьэ хатара-хатара дьэ түүнү быһа иистэнэллэрин өйдүүбүн. Атыан туох буолбуккун? Мин оҕо сылдьарыттан араас буолар этим. Хубу диэн хадара үчүгэй өйдөөбүт. Хаама өйдөөбүтүҥ? Хаама өйдөөбүтүм да принцессайым буолар быһылаатым. Маннык маам наһаа үчүгэй былааччылар маннык тигээччи оҥорооччу. Ону кэтэрбин өйдүүбүн. Дьэ биһи салгыы айынтан иһэбит ол курдук дьэ саҥа сылы көрсө Дьокуускай куорат Кэскил оҕо уһуйааныгар дьэ мультик геройдара кэлбиттэр. Ол курдук Русалка, Дональд Дак, Микки Маус, Минни Маус, Губка Боб геройдара онтон да атыттар. Дьэ бу туһунан сиһилии биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова кэпсиир. Остуоруйа геройдара Саха сирин тымныы кыһыныттан толлубаттар, кинилэр хас сарсыарда аайы оҕолору мичээрдии көрсөллөр. Манна бааллар русалка, үсэһэлэр, Винни-Пух, табалар уонна да атын кыыллар. Төрөппүттэр оҕолоругар анаан маннык бэлэҕи 2012 сылтан оҥороллор. Бу хаар оҥоһук оҥоруу сыала-соруга диэн төрөппүтү уонна оҕону оҕо иитиитигэр уһуйаан үлэтигэр кыттыһыннарыы диэн ол түмсэннэр кинилэр холобура бу оҕо бэйэтин тулатын бэйэтин эйгэтин киэргэтэн тупсаран сылдьыахтааҕын туһунан өйдөбүл киирэригэр үлэ буолар. 2015 сыллаахха Кэскил оҕо саада ЮНЕСКО ассоциациятын ситимигэр киирбитэ. Онтон ыла аан дойду культуратын, искусствотын кытта тэҥҥэ хардыылыыр, сайдан иһэр. Ол иһин хаар оҥоһуктар темалара сыл ахсын уларыйар. Холобура, былырыын буоллаҕына, аан дойду бүтүннүү остуоруйаларыттан быһа тардан композиция туруорбуттара. Холобура, онно оннооҕор Вьетнам, чэ улуу холобура Китай курдук норуоттары киһи этэ да барбат, аны кыра да холобура эмиэ норуоттар остуоруйалара барыта киирбиттэрэ. Ол иннинэ буллаҕына сахалыы остуоруйалар сюжеттарынан буолбута. Бу билигин быйыл буоллаҕына Дисней мультиктарын сюжеттарынан оҥоһулунна. Хас сыл аайы уларыйа турар. Аны оҕолор дьиэ иһигэр киирдэхтэринэ чээлэй күөх харыйа уонна иитээччилэр кинилэргэ анаан оҥорбут аптаах остуоллары көрсөр. Бэс мастан оҥоһуллубут күөх кыраасканан сотуллубут миэбэл оҕолору элбэххэ үөрэтэр. Бу сахалыы календарь. Оҕолор кэлэллэр, оҕолор маны кэлэн манар бээлэрэ бу ыйдааҥы тохторунан тураран береллер. Чыһылаларынан. Онтон бу биһиги коллектив бары краскалаабыппыт. Уонна бу дьассааппытыгар бу биһиги уһуйааммытыгар бэлэхпит. Эргиэн кэлэ турар дьыл түөрт кэмэ остуол бастакы тардарыгар угуллубут. Оҕолор маны ый ахсын уларытан иһэллэр. Оттон хас сарсыарда аайы улахан кубиктары хамсатан ый хаһыс чыһылата үүммүтүн билэллэр. Кырачааннар тутталларыгар табыгастаах буоллун диэн анал тутаахтаах гына оҥорбуттар. Сыла оругаттан бу оҕолор ахсааҥҥа үөрэнээһин диэн буолар. Уонна бу тыл сахалыы бу хайдах урулларын туһунан көрдөрөөһүн. Тымныыларга бу халлаан күөҕүнэн барда. Онтон арыы тохторго бу чэ оҕо бу үксүн оҕолор бу бээлэрин кыттыһаллар манна дьүһүннэрин талан биэрэллэр. Ол онон хайаан уруйдаабыт. Бу курдук аптаах-алыптаах Саҥа дьыл оҕо саадыттан саҕаланар. Кэскил төрөппүттэрэ бэлэхтээбит хаар оҥоһуктара оҕолору олохторун суолун тухары үтүө өйдөбүл буолан арыаллыахтара. Софья Наумова, Андрей Лазарев Саҥа күн. Чахчы даҕаны билигин уһуйааннарга бу маннык хаар оҥоһуктар оҥоһулланнар оттон оҕолор үөрдэн аҕай эрдэхтэрэ дии. Оннук ээ. Биһиэхэ салгыы илдьиттэр бааллар. Бүгүҥҥү кэпсэтиэбит темата маскарад. Маскарааккытын бээҕит тиктэҕит туу, өйдүүгүт туу аан бастакы маскарааккытын диэн. Манна суруйаллар. Саҥа күннэн мин уоллаах кыыспар маскарааттарын сылаайы бэйэм тигэ сатыыбын. Арай хирэйин хакаастаан оҥоттордум биир тыһыынчаҕа диэбит. Бэйэм оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан елка оонньуурун алдьатан коронаҕа сыһыаран оҥорон кэтэрбит. Э, оннук эмиэ баарта дии. Таҥас тонна манна бар. Ити курдугу эттэххэ наһаа үчүгэй урукку кэмнэри саныыр. Үтүө күнүнэн мин бастакы мааскам Алексей Кенин курдук эмиэ куобах этэ. Билигин ону кыра сиэн уолум сөргүтэн кэтэр быйыл. Хата наһаа үчүгдүк. Өссө биир ааҕым. Мин кыра сылдьан бабочка буолбуппун өйдүүбүн. Ийэм картонканан оҥорон баран акварелинэн краскалаабыта. Ол бабочкам кыната билигин да хоспор ыйанан турар диэн этэр. Бу курдук санааларгытын ыытыҥ. Оттон дьэ сарсын доттор дьэ Дьокуускай куоракка улахан тэрээһин буолаары турар. Ол курдук дьэ Чыпчаал киинэ бириэмийэтин туттарыыта үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытыллыа. Дьэ бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Саха Республикатын кинематография сойууһун бэрэссэдээтэлэ Алексей Романов ити сарсыарданы. Үтүө сарсыарда. Чахчы даҕаны хассын саха норуотугар дьэ улахан тэрээһин буолаары турар. Бу туһунан дьэ сиһилии кэпсииргэр. Оттон биһиги бэйэбит бу саха киинэтэ кэнники сылларга балан балай даҕаны элбэх түмүктэннэ. Россияҕа эрэ буолбакка аан дойдуга билиннэ. Оннотон кинематографистарбыт сүрдээҕин профессиональнай өттүнэн үрдүк таһымҥа таҕыстылар. Онон биһи толкуйдаатыбыт бу холобур кыргызтарга, казахтарга бэйэлэрэ национальнай Оскардаахтар, холобур кыргызтарга Ил, Ил Акбарс диэн Вот. Ол курдук биһи толкуйдаан баран бу чыпчаал диэн бэйэбит национальнай кинематографическай бириистээх буолуохтаахпыт диэн толкуйдаан бу маннык бириис оҥоттордубут. Бу статуэтканы Николай Чоччосов оҥорон таһаарда, идеябит бэйэбит кэнэ. Дьиҥинэн ыраах сылбыт биһиэнэ Саха, Саха национальнай киноакадемиятын тэрийии диэн. Холобур, Россияҕа ити Золотой орел уонна Ника диэн академиялар бааллар уонна академиктар куоластыыллар бу бириистэри туттарарга. Онон холобур инники өттүгэр биһиги бэйэбит академиктарбыт куоластыыр буолуохтара. Уонна бу соторутааҕыта Сардаана Саввина Азияттан кэлбитэ уонна эмиэ үчүгэй сонун аҕалбыта. Биһиги түөрт кинематографиспыт Азиатско-Тихоокеанскай академия чилиэттэрэ буоллулар. Онон хассын кинилэргэ бу дипломнары туттарыахпыт. Ханна буоларый хассын онно биһиги кэлиэхпитин сөптүүр, дьон, норуот, көрөөччүлэр? Көрөөччүлэр кэлиэхтэрин сөп, СМИлэр үөрүүнэн кэлиэхтэрин сөп. Бу биһиги мероприятиебытын дьоҥҥо таһаарарга. Уонна улана Лена кинотеатрга түөрт частан буолар. Хаччылаах номинант бары онно? Аҕыс номинант бар. Бу бирииспит пока хаччыта ол гынан баран эһиил эрэнэбит бар хаччалыны диэн. Буор босхо баран көрүөххүтүн сүбэбит Лена кинотеатргар хас чаастан? Кассаттан бараннар киирии билетин алаллар, түөрт чаастан киирэллэр. Себотто билиҥҥи киинэбит аһанааҕар дьэ бу атын сирдэри, атын регионнары кытта тэҥнээн көрдөххүнэ, биһиги саха сирин киинэбит хайдаҕый? Биһиги Москва уонна Санкт-Петербург кэнниттэн үһүс миэстэҕэ турабыт. Бу киинэни ахсаанынан таһаарыыга уонна бу араас международнай фестивалларга бириистэри иин ыларбытынан. Онон биһиги бу Уралтан хаҕалаан Дальнай Востокка, Владивостокка дылы биир кинематографический центр буолабыт. Уонна бу улахан территорияҕа биир даҕаны дьиннээх киностудия суох биһиги курдук Саха фильм курдук. Ити ахсаанынан диэтиҥ, оччо аһылга хас киинэ оҥоһуллан тахсар? Оттон ардыгар сэттэттэн 13 дылы холобур киинэ оҥоһуллан таһаарар. Вот, былырыын былана быйыл то есть бу 19 сылга алта киинэ оҥоһуллан тахсыбыт уонна кинилэр бары номинация киирдилэр. Ото бу холура бу киинэлэргэ эһиги тугу сыаналыгыты холура уус-уран киинэ толору киинэ буолуохтаах буоллаа дии. Ону холура билигин любители диэн ааттыыллар холура бэйэ дьонно бэйэлэрэ мустан бараннар усталлар. Олор иһин киирсиэхтэрин сөп Бу манна профессиональный киинэлэр киирэллэр уһун кэмнээх. Уонна буоллаана биһиги холобур бу фестивальтан атыммыт диэн биһиги бу саха кинематографистара бу киинэ айаннар туох эрэ үчүгэйи, туох эрэ саҥаны, туох эрэ саҥа жанры айаннар холобур ол өттүн биһи бэлиэтиэхтээхпит. Оччоҕуна бу саха киинэ таһайдарыгар биһи көмөлөһүө дии саныыбыт уонна моральный өттүнэн холобур биһи кинилэри өйүүр буолуохпут дии. Холобур зрителлэр сыанабыл биэрбит буолахтарына бу сырыыга профессионаллар билигин сыанабыл биэрэллэр. Уонна холобур. комиссиябытыгар Россия кинокритиктэрэ кытта киирэллэр. Ээ, кэлэллэр диэ. Ох, кинилэр ыраахтан дистанционно куоластыыллар. Аха. Аны туран дьон сэргэ бу хахабыт иһин олохтоохторо хайдах киинэлэр сөбүлүүллэр эбит. Эһиги иһин биир маны мониторун курдук оҥорор буолуохтааххыт. Хаамай дьэ бу киинэни таһаардахпытына дьоннор сэҥээрэллэр көрөллөр эбит диэн. Маныаха Холобур, киинэ икки хайысха арахсар. Биир коммерческай, холобур, ити Агген Мамба диэн, холобур, ити хаччынан өттүнэн элбэх хаччыны үбү киллэрбит киинэ. Уонна холобур, киһи санаатыгар, өйүгэр мировоззрениетигэр көмөлөһөр киинэ диэн. Холобур, ити күн үрдүгэр, мин үрдүбэр күн күүрбэт диэн да. Ол гынан баран бу киинэни эмиэ сүрдээҕин сөбүлээтилэр уонна наһаа Өртүө тыйыс тута бу киинэ көһүннэ. Саха реалити эмиэ бэйэтэ рекорд олохтоото. Уонна араас дьа кыайыы бөҕө буолан кэ хотор-хотор ман бассаапка кэллэххэ тугар ылбыттар тугар ылбыттар диэн элбэхтэ көрөбүтэ. Хастын холобур биһиги бу бириисэри туттарыыта буолбакка хас даҕаны международный фестивальга бириис главный бириистэри ылбыт дьоннорбутун эмиэ эҕэрдэлиэхпит. Кинилэргэ ол бириистэр саҥардыы айаннаан кэллилэр. Америкаттан кытта холобур. Ити бар. Вот, ону холобур хассын биһиги министрбит уонна ким тарихтар. Оччотугар бу бириэмийэ саха Оскара курдук ааттыыр буолахпыт. Хылын ахсын буолар да. Ото көрөөччүлэрбит холобур ааспыт передачалар көрөн бараннар бу саха Оскара диэн уже аат биэрбиттэрэ. Онон биһиги эмиэ холобур ол кыргызтар курдук эмиэ бу саха Оскара диэн этиэхпитин сөп. Уонна ыйааһынынан даҕаны бэйэтэ икки киилэттэн тахса аҕыйах граммынан холобур Оскартан улахан Эһигини эҕэрдэлиибин ахсынньы 20 ахсыс күнэ, ол эбэтэр өйүүнүгэр аан дойдутааҕы киинэ күнэ диэнтэн хыспаттыы буолуохтаахпын аха. Онон эһигини эмиэ бары үлэлии хамныы сылдьар дьон эҕэрдэлиибит. Бу эмиэ улахан киинэ диэн улахан сыраттан турар буолла. Төһөлөөх элбэх киһи манна үлэлиирин оттон биһиги бука бары хэрэйэбит, таайабыт. Оннуттан кэлэн иһэр саҥа дьылынан эһиги айар коллективы эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Тоһуттар тымныылаах ахсынньы күнүн сарсыардатын биһини кытта көрсөргүтүгэр сүрдээҕин диэн махтанабыт уонна биһигини кытта буолларгытыттан биһиги олуһун диэн үөрэбит. Оннугутун чахчы даҕаны саамай кэтэһэр, күүтэр бырааһынньыкпыт Саҥа дьыл дьиэ кэргэн бырааһынньыга буолар буолаа. Онон дьиэ кэргэнинэн көрсөргө бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтааххыт. Манна Дьокуускай куоракка этэллэр араас ити оптовай баазаларга, рыноктарга дьон олох наһаа элбэх өмүөр. Эрдэттэн дьэ астарын-үөллэрин, бэлэхтэрин дьон дьэ атыылаһан ырааппыт эбит. Ото бүгүн биһиги маскарад туһунан кэпсэтэбит. Ол туһунан этэр буоллахха, Сахам сирэ дорообо мин оҕо сылдьан эһэ буолбутум. Плюшевай эһэ төбөтүн алдьатан иһинээҕи ваататын хостоон бараннар төбөбөр кэтэрдэн кэбиспиттэрэ. Хараҕын кып-кыра гына хайаҕастаан кээспиттэритэ тугу да көрбөккө сүүрэн тиийэн елканы охторбуттаахпын диэн манна ханааларын этэллэр. Аха. Орто Халыматтан эҕэрдэ Пелагея уонна Алексей Орто Халымааларга эҕэрдэ. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан мин бэһис кылааска саҥа дьылга үрүмэччи буоллун. Ыччыкатын этэ диэбит. Ол хаҕанааҥа саҥа дьыл саамай дьоллоох этэ диэн ыытар Люба. Хүрбэ сэттэ сыл номнуо ааста диэн өссө бигэргэтэн биэрбит. Ото бу курдук санааларгытын ыыта туруҥ уонна мин Пелагеяты ыытыахпын баарыбын. Эн хаҥа дьылтан саамай кэтэһэр бэлэҕин тугуй? Аа, ыарахан ыйытыыны биэрдиҥ. Билбэтим, ис сүрэхтэн бэриллибит бэлэх барыта үчүгэй буолуо дии саныыбын. Оттон билигин буоллаҕына хэп Золотник ювелирнай салоҥҥа олус диэн улахан чэпчэтиилэр буола тураллар. Саҥа дьыллаах чэпчэтиилэр. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр түгэн мүччү туппаккаҕа тэһи бу күннэргэ тиийэҥҥит. Чуолаан дьэ ото бары бука бары эр дьон билэр булуохтааххыт кэрэ аҥардар бу көмүһү сүрдээҕин диэн сөбүлүүллэр. Эн бэлэх биэр эликки. Онон салгыы золотник туһунан көрүөххэ. Билигин дьон-сэргэ дьиэтин киэргэтэн, харыйатын симээн, Саҥа дьыллааҕы сүргэтин көтөҕөр. Хаһаайкалар үс бүк түбүккэ сылдьаллар. Бырааһынньыктааҕы остуол аһын-үөлүн талыы, бэлэхтэри бэрийии уонна Саҥа дьылы көрсөр таҥас атыылаһыыта. Кэлэр 2020 сыл күлүмүрдүүр, кылабачыйар, маҕан кутуйах сыла кини сыаналааҕы, хаачыстыбалааҕы сөбүлүүр. Онон Саҥа дьылы көрсөр дьоро киэһээҕи уобараскытыгар хайаан да туох эрэ күлүмүрдүүр баар буолуохтаах. Маныаха тустаах исписэлиистэр кэрэ аҥардарга үрүҥ, кыһыл көмүстээх, платиналаах, жемчугтаах, бриллианнаах эбэтэр фианит таастаах ювелирнай киэргэллэри сүбэлииллэр. Эр дьон Саҥа дьылы көрсөр күҥҥэ бэлэнньик запонкалаах, хаалтыска, булаапкалаах буолуохтарын сөп. Саҥа дьылга саамай күндү бэлэхтэринэн буолар ювелирнай оҥоһук. Биир бэйэбэр көмүс бэлэхтииллэрин олох утарбаппын, астынабын аҕай, көмүһү сөбүлүүбүн аҕай. Онуттан дьахтарга көмүс хаһан даҕаны элбэх буолбат. Онуттан бары даҕаны бэркэ билэргит буолуо дии саныыбын. Көмүһү таларга олох үчүгэйдик толкуйдуохха наада, үчүгэйдик көрүөххэ наада. Маннык дьахтар киһи көмүс кэттэҕинэ тупсан хаалар, уларыйан хаалар. Ювелирнай оҥоһук арааһын, симэх эгэлгэтин барытын Золотник ювелирнай салоҥҥа булуохха сөп. Манна консультаннар хас биирдии атыылаһааччы баҕатын учуоттаан туран көмөлөһөллөр, ыйан-кэрдэн, сүбэлээн биэрэллэр. Бу күннэргэ Золотникка чэпчэтии буоларын истээт даҕаны олох тутатына сүүрэн кэллим. 70% диэн наһаа улахан чэпчэтии. Золотник маҕаһыыҥҥа киирдэххэ саһархай сыанньыктаах оҥоһуктар киэргэллэр ити барыта 70% чэпчэтиллэн тураллар. Саҥа дьылы көрсөрбөр бэйэбэр анааммын наһаа үчүгэй бэлэх оҥостуом диэн эрэллээхпин. Билигин даҕаны бэлэх атыылаһа илик дьоҥҥо анаан Золотник ювелирнай салон саҥа дьыллааҕы чэпчэтиилэри биллэрбитэ. Ол курдук кыһыл көмүс оҥоһуктарга 70 бырыһыаҥҥа тиийэ сыана түһүүтэ баар. Үрүҥ көмүскэ 15 бриллианнаах, кыһыл көмүс оҥоһукка биэһин бырыһыан. Маннык сыана чэпчээһинэ ый баһыгар-атаҕар буоларын өйдөөн туран чугас дьоммутугар саҥа дьылы көрсө үөрүүнү бэлэхтиэххэ. Тапталы кытта сырдыгы, кэрэни саҕар Золотник салона. Индира бээтигэр бэлэх оҥостубут эбит. Хэттон быраһыан чэпчэтиигэ тиийэн. Ону күндү көрөөччүлэр аха ыксаң тиэтэйиҥ Золотник салон эһигини кэтэһэр. Салгыы барабыт Амма улууһун Бөтүн нэһилиэгэр 75 сыл аннараа өттүгэр ыарыһахтары эмтиир балыыһарыллан үлэтин саҕалаабыта. Онтон ыла күн бүгүҥҥэ диэри бу балыыһа амарах куттаах эмчиттэрин көмөлөрүнэн ыарыһахтары үтүөрэн, үтүөрэн, өрүттэн тахсаллар бу балыыһаҕа. Бөтүҥнээҕи участковай балыыһа сэрии сылларын кэмнэригэр 1944 сыллаахха тэриллэн үлэтин саҕалаабыт. Сэрии кэннэ бу балыыһаҕа Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа биэлсэр Петр Васильевич Кириллин сүүрбэттэн тахса сыл эҥкилэ суох үлэлээбит. Дьэ ол иһин бөтүҥнэр быйыл балыыһа 75 сыллаах үбүлүөйүгэр сөп түбэһиннэрэн, ытыктыыр киһилэрин үтүө аатын балыыһаларыгар иҥэрдилэр. Амма оройуонугар отучча сыл үлэлиир, ол иһигэр бу Бөтүҥҥэ сүүрбэ сыл Орто Халымаҕа, Аллара Халымаҕа икки сыл үлэлээн бу кини аатын үйэтиппитигэр биһиги истинник барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бөтүҥ участковай балыыһатын 75 сылыгар анаан дьон туһугар диэн ааттаммыт кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Кинигэҕэ архыып докумуоннара, бэчээккэ тахсыбыт матырыйааллар, нэһилиэк үлэһит дьонун ахтыылара киирдэ. Уон түһүмэх түһүмэхтээх. Бастакы түһүмэҕэр була биһиги ааты тэринии дьон туһугар диэн бу бөтүн нэһилиэгэр дьон туһугар бэйэлэрин сыраларын биэрбит доруобуйа харысталарыгар күүстэрин уохтараннаабыт дьоммутун үйэтитээрибит эдэр ыччакка анааммыт өйдөбүнньүк буоллун диэн таһааттардыбыт сыаллаах хадааччылаах. Дьон туһугар диэн кинигэ мин саныахпар наһаа сөптөөх бириэмэҕэ сөпкө таҕыста. Уонна үчүгэйэ диэн бу дьоҕус тутарга үчүгэй кытаанах переплеттаах дьон ааҕарыгар, көрөрүгэр туохтаах элбэх хаартыскалаах буолан ити эмиэ алдьархай сэргэх буолар. Бу кинигэҕэ именно ол былыр-былыргыттан дьоҥҥо үтүөнү баҕаран дьон үтүөрэригэр, дьон олоҕун уһатарга баҕалаах дьоннор отоһуттар даҕаны буоллун бары киирбиттэрэ наһаа бэт диэн. Күн бүгүн Бөтүҥ нэһилиэгин учаастактааҕы балыыһата тоҕус үлэһиттээх, күнүскү стационар быһыытынан үлэлиир. Ыарыһахтарбыт оттон биһиэхэ кэлэллэр, вызов оҥороллор. Дневной стационар диэн күнүскү кэлэн укол системалан бараллар күнүскү өттүгэр. Бу балыыһаҕа 37 сылын үлэлиир Екатерина Иванова эдэр үлэһиттэрэ биир ытыктыыр, убаастыыр наставниктарынан буолар. Үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ Екатерина Николаевнаҕа нэһилиэк бочуоттаах аатын иҥэрдилэр. Мин кабинеппар нэһилиэнньэ почти олох барыта кэриэтэ сылдьар. Оҕо буоллун, улахан киһи буоллун, биһи манна туох тымыр укуол оҥоробут, өттүк укуол оҥоробут, туох подкожный укуол оҥоробут, система оҥоробут, стационар дневного пребывания диэн баар. Ол онно эмиэ системалаан дьоннорбутун эмтээн онтон ыытабыт. Бу балыыһаҕа өр сылларга бырааһынан үлэлээбит Сулустаана Алексеева балыыһа материальнай, техническэй туругун тупсарыыга үгүс үлэни ыытан кэллэ. Ол да кэннэ билигин үлэлии олорор дьиэлэрэ эргэрэн, саҥа тутууну эрэйэр буолбут. 2012 сыллаахха план модернизации программы здравоохранения Российской Федерации диэҥҥэ киирсэммит, 8 мөлүйүөн суумалаах капитальный ремоҥҥа киирсэн ыыттараммыт, бу билигин бу дьиэҕэ үлэлии олороллор. Ол гынан баран дьиэбит син биир турар сирэ куһаҕан буолан хамсыыр, ол иһин билигин даҕаны бу саҥа дьиэ балыыһа тутуутун проблемата иһин биир тахха турар. Балыыһа коллектива кэлэр сылларга саҥа балыыһа тутуллара буоллар диэн баҕа санаалаахтар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лилия Яковлева, Михаил Умшанов. Биһиэхэ эһиги санааларгыт киирэллэр дьэрэ? Аха, илдьиттэр кэлэллэр. Бүгүн биһиэхэ уһуйааммытыгар утренник буолар диэбиттэр. Чахчы бүгүн элбэх дьоҥҥо бүтүн нэдиэлэни түмүктүүр туох буолан оҕолорго араас элбэх тэрээһиннэр буола турар буолуохтаахтар. Билигин оҕом мааскатын барытын бэйэм тигэбин диир сөп. Биэс мөһөөх курдукка материалын барытын ылабын уонна барыта бэлэм. Онтон атын маҕаһыыннарга икки аҥаар тыһыынчайым буолар. Ону готовай мааскалардааҕар ордук бөҕө буоллаҕа бэйэ илииннэн тигэрэ диэн ханааларын үллэстэллэр. Өссө биир ааҕан кэбиһим. Гея Алексей дорооболоруҥ диэн баран суруйаллар хаҥа дьылынан гин хибээстэн мин эһигини талабын олонно. Чэ манна чэ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Чэ курдук санааларгытын ыытыҥ оту биһи биэриибит салҕанар бүгүн буола бүгүн чэбдик чэппиэр боларын курдук суолга иискэ сэрэхтээх булуҥ рубрикабыт тахсар. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр суолга иискэ сэрэхтээх буолуу инспиэктэрэ Күннэй Иванова үтүө сарсыарданан. Күннэй үтүө сарсыарданан кэлэн иһэр хаҥа дьылына. Үтүө сарсыарданан Гея, Алексей, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бастатан туран барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан республикатааҕы госавтоинспекция аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна дьэ бу саҥа дьыллаах бырааһынньыктарга ГИБДД инспектордара үлэтэ тохтобула суох суолга бэрээдэги көрөр бэрэбиэркэ үлэтэ салгыы бара турар. Ол курдук ахсынньы 25 күнүттэн тохсунньу 14 күнүгэр дылы «Нетрезвый водитель» диэн ону тэҥэ «Болҕойуҥ оҕолор» диэн профилактическай тэрээһин бэрэбиэркэ үлэтэ саҕаланан ГИБДД инспиэктэрдэрэ суолга иискэ бэрээдэги көрөр үлэлэрин күүһүрдэн, былаан быһыытынан рейдэлэргэ, дьуһуурустубаларга, Саҥа дьыллаах бырааһынньыктар өрөбүллэригэр үлэлиэхтэрэ. Бэрэбиэркэ сүрүн болҕомто итирик туруктаах суоппардары уруулга олороллорун туоратыы, тимир көлөҕө оҕону таһар бэрээдэги, суоппардар докумуоннарын, таһаҕаһы таһыыны кытта бэрэбиэркэ үлэтэ барыаҕа. Госавтоинспекция үс передвижной КАМАЗ, ДПС КАМАЗтаах бу үс КАМАЗ үс хайысханнан бардылар. Ол курдук Халыма суолугар уонна икки Бүлүү федеральнай суолугар бардылар. Билигин ону тэҥэ кинилэр бу бэрээдэги эрэ көрөр буолбакка, суолга иискэ дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһүөхтэрэ. Уонна «Безопасность дорожного движения» диэн федеральнай проегынан биһиэхэ бу 68 тимир көлө УАЗ-Хантер кэллэ. Эһиил 38 кэлэрэ күүтүллэр. Уонна билигин бу Дьокуускай куораппытыгар дьэ бырааһынньыктааҕы тэрээһин бөҕөтө буола турар оҕолорго анаан. Онон сибээстээн бу араҕас өҥнөөх диэти диэн автобустары көрдөххүтүнэ суоппардар колонна иһигэр мэһэйдээбэккэ, мэһэйи оҥорбокко аһардыаххытын наада маннык автобустар көрдөххүтүнэ. Уонна билигин бүтүн дойду үрдүнэн Полицейский Дед Мороз диэн акция буола турар. Бу акцияҕа биһиги госавтоинспекция үлэһиттэрэ эмиэ кыттыыны ыллаан, бу хассын Мохсоҕоллоохтооҕу оҕо дьиэтин итиллээччилэрин эҕэрдэлии уонна 19 сүүрбэһис оскуола оҕолорун ыарахан ситуация түбэспит оҕолору Саҥа дьылынан эҕэрдэлии барыахтара. Уонна дьэ Саҥа дьылбыт чугаһаата, онон билигин оптовай маҕаһыыннар тастарыгар улахан эргиэн киин тастарыгар тимир көлө элбиир буолуохтаах. Онон маннык бириэмэҕэ олох тимир көлөҕөтүн хатыы сылдьыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна малгытын, салгытын тиэнэн баран эмиэ ону көрүнэ сылдьыҥ. Тыйыс тымныыбыт, хойуу тумаммыт эмиэ бу хаар быыла, тимир көлө буруолара суолга айаҥҥа сүрдээх мэһэйи оҥорор. Онон ыраах айаҥҥа турунар буоллахтарына суоппардар хайаан даҕаны ичигэс сиргэ туруоран тимир көлөҕүтүн көрүнэн баран айаннааҥ. Айан бириэмэтигэр олохтуохха даҕаны аралдьыйымаҥ, анал харыстыыр кургутун иилинниҥ. Уонна билигин сылаас ас, сылаас таҥас, хаатыҥка, сигнальный жилет диэн быраабылаҕа киирбит, онно бэһэтиннэччи сылдьыҥ. Уонна суолга-иискэ сатыы сылдьааччыларбытыгар эмиэ туһаайан этиэхпитин баҕарабыт. Анал харыстыыр, анал туоруур суолунан эрэ суолу туорааҥ диэн уонна капюшон, наушник эмиэ атын тыастары иһитиннэрбэт. Онон хайаан даҕаны сэрэхтээхтик суолу туораан диэн ыҥырабыт. Оны өссө биирдэ барыгытын саҥа дьылынан өссө биирдэ эҕэрдэлиибин, дьолу-соргуну этэҥҥэ айаннааҥ, баҕа санааҕыт барыта туоллун. Күннэ эн кэпсиргин киһи истэ олоруох курдук дьоло. Барҕа махтал буоллун. Чахчы даҕаны билигин тумаҥҥа чуп-чугас бу массыына иһэр да көстүбэтэ. Хойуута да бэт, тымныыта да бэт, онон дьэ наһаа мээнэ ыксаабакка уҥа-хаҥас көрүнэн баран дьэ Уонна хаамай хатыы хаамааччылар эмиэ хэҕрэхтээх буолуоххутун наада. Үчүгүйдүк көрүнэ капюшон иҥкэ тыас уус иһиллибэт. Уонна билигин дьоннор наушник кэтэллэр, онон Телефон тута быраҕан оҕолорго. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги биир кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Биһигини биһигиттэн ханна даҕаны ыраатымаҥ, чэйгитин кутта туруҥ. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диэбит аһыыр аҥаскыт иҥэмтиэлээх уонна тотоойу буоллун. Оннук. Биһигини кытары күн ахсын бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Сүргэҕит сарсыардаттан көтөҕүллэ сарыттын, саҥа дьыл тыынын. Киһи бээтиттэн тутулуктаах орохтор этэллэр дьэ. О, дьэ, миэхэ дара саҥа дьыл кэлэн иһэр курдук буолбатах. Дьэ, бэр тугдагыммакка сылдьабын диэн этэллэр дии. Ол киһиттэн бээтиттэн тутулуктаах күндү көрөөччүлэр. Барытын инник ити куһаҕаны, о, дьэ, маннык гымматым. Үлэбэрин наһаа элбэҕи биэрэллэрин дии сырыттаххытына киһи биллэн турар бэҕэтигэр төбөҕөтүгэр оннук киллэрэн баран сылдьаҕыт. Ол иһин барыта үчүгэй, саҥа дьыл кэлэн иһэр диэн бэҕэтигэр ыҥырына сатыахтааххыт диэн этэбит. Манна ыыталлар дорооболоруҥ саҥа дьыл наһаа үчүгэй бырааһынньык. Бүгүн сиэннэрим кэлэллэр, онон үөрүү-көтүү. Чахчы киһиэхэ ник кыраттан даҕаны киһиэхэ кып-кыра наада диэн оттон мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Билигин өссө төгүл халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга төрдөн 5, төрдөн 6 градус тымныы булуоҕа. Илин эҥэр төрдөн 1, төрдөн 6. Соҕуруу улуустарга 24, 29, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 30, төрдөн 2, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүс 33, төрдөн 5 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 36, 39, Халыма, Индигир улуустарга 32, 39, Дьааҥыга 31 төрдөн 5, хотугулуу-арҕаа улуустарга бүгүн күнүс 33 төрдөн 4 градус тымныйыаҕа. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска төрдөн 9 градус тымныыта күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1-3 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн салгын температурата киин куоракка төрдөн 3, төрдөн 5 градус тымныы. Үйэ чиэппэрэ анараа өттүгэр оруобуна кыһыҥҥы маннык аам-даам тымныыларыгар, сатыылаан турар кэмнэригэр Уус Алдан улууһугар умсулҕан коллекционердар түмсүүлэрэ тэриллибитэ. Бу 25 сыл устата аҥардас анал дастабырыанньалаах биэһинтэн тахса коллекционер баар. Үбүлүөйдээх тэрээһинтэн Ольга Шепелева кэпсиир. Биэһинтэн тахса кыраадыс тымныыны аахсыбакка ыраахтан чугастан биир өйдөөх санаалаах интэриэстээх, күн талбытын барытын мунньар, атыннык эттэххэ коллекциялыыр дьон Бороҕоҥҥо түмүстүлэр. Кинилэр маннык быыстапкаларга билсэллэр, ирэ-хоро кэпсэтэллэр, сөбүлүү көрбүттэрин атастаһаллар, атылаһан да бараллар. Онтон бүгүн бу коллекционердар улуустааҕы умсулҕан коллекционердар түмсүүлэрэ тэриллибитэ 25 сыллаах дьоро күнүгэр муһуннулар. Мунньарбытыгар сүрдээх элбэҕи билэбит, элбэх доҕоттордонобут. Холобур, мин бу хаччыны мунньар буолбутум баара суоҕа түөрт сыл буолла, ол гынан баран үгүс элбэх дойду дьонун кытта билистим, кинилэр кытта атастаһабын хардарыта. Улууска уусайа төрдүнтэн тахса коллекционер бар. Олортон сорохторо тэрээһин ыытылла сирэ-уота кыараҕаһынан саамай сүрүн мунньууларын аҕалан киэҥ көрдөрүүгэ туруордулар. Уопсайынан коллекционердар олус актыыбынай, бары тэрээһиҥҥэ кыттар, айа-тута сылдьар дьон. Ол туоһутунан бу күн аҕыс киһи умсулҕаннар кэккэлэрин хаҥатта. Бэйэм коллекциянан дьарыктаммытым биэһэн сыл буолла. Туох хаһыаттары мунньабын. Чэ, уопсайынан отучча араас туоҕу мунньабын. Бу маннык мунньар буола киһи санаалыын уоскуйар. Бэйэн бэйэҕэр били туох бэринэҕин. Олорбоккун, сыппаккын диэбит курдук да. Күүрэ сылдьаҕын, тугу эрэ көрө сылдьаҕын. Интэриэһинэй уопсайынан. Умсулҕан түмсүү оччотооҕу кэмҥэ улуустааҕы оҕо библиотекатын иһинэн үлэлээн саҕалаабыта. Ол да иһин биир бастакынан бу дьикти дьарыкка оҕолору уһуйан интэриэстэрин кэгэтэн барбыттара. Оччолорго оҕо библиотекатыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлиир этим. Үчүгэйэ диэн холобура оҕолортон хаҕалаатахха оҕолор иллэҥ бириэмэлэрин таба туһаныы уонна холобура интэриэс тардыы. Ол иһин буолар маҥнай аа маҥнай биһиги оҕолорго улуустааҕы коллекционердар фестивалларын ыытан ыыппыппыт. Онно сүрдээх элбэх оҕо уонча оскуолаттан кыттыбыта. Ол кэнниттэн онтон итинник биһиги саҕалаабыппыт салҕанан бара турар. Бу юбилей ветеранан Мария Павлова биһиэхэ умсулҕаннар туһунан кинигэни суруйда. Быйыл 105 сылбытынан 105 быыстапка оҥоруохпут диэбиппитин аһары бардыбыт. Нэһилиэктэрбитин үксүн кэрийдибит. Аны оскуолаларга сылдьабыт. Биирдиилээн коллекционердар бары тарҕаһаммыт быыстапка бөҕө тэрийэн бу ылбытын уопсайынан үөрүүлээхтик көрүстүбүт. Оҕо эрдэҕиттэн сурук кэмбиэрин ойуутун мунньан саҕалаабыт Христина Бурнашова, Дергилев Зарубин истиҥ кэрэ саҥа дьыллааҕы уруһуйдардаах открыткаларын муспутун киһи хараҕа үөрэ, уруккуну ахта көрөр. Ону тэҥэ кыракый календардары, чаанньыктары, чаһылары барытын тэҥҥэ мунньарын сөҕө көрөҕүн. Ону таһынан бу испиискэ этикеткатын муспуппут интэриэһинэйэ диэн киһи оҕону үөрэтиэххэ сөптөөх курдук. Холобур, бу тииттэр бааллар. Кинилэр төһө уһуннук тураллара үчүгэй баатык манна хурулла сылдьар. Биллиилээх физик Альберт Эйнштейн этэринии коллекционердар толкуйдуур уонна өйгө тутар дьоҕурдара сайдар. Онон сиэттэрин эттэххэ, бүгүн туох баар аан дойду историятын барытын иҥэринэ сылдьар өркөн өйдөөхтөр мустар киэҥ түһүлгэлэрэ олус интэриэһинэйдик, тустаахтарга туһалаахтык ыытылынна. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Уус Алдан. Тохсунньу төрдүс күнүгэр Опера уонна балет театрыгар Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин туттарыы үөрүүлээх түгэнэ. Сахабыт дьоно-сэргэтэ өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө сарсыарданнан илдьиттэри ааҕабын. Дорооболорун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эһиэхэ эҕэрдэ. Бүгүн устудьуон оҕом Хабаровскайтан дойдутугар Күөх Ньурбаҕа таксиннан айаннаан кэлэн иһэр. Онон наһаа үөрэн аспын тарда сылдьабын. Бээһэ сөбүлүүр астарын буһарбытым. Чахчы даҕаны ити ыраах сиргэ үөрэнэр оҕолор билигин хаай кыһыҥҥы каникулга айаннаан аҕай ийэлэрин бэскитин иһиэри бу хахабыт сирин тоҥ астарын иһиэри дьайаннаан аҕай иһэр буолуохтаахтар. Онон дьэ дьиэ кэргэн чахчы даҕаны бука бары бу хаҥа дьыл түүн бука бары көрсөр кэмнэрэ диэн тон мээнэҕэ эппэтэх эбиппит. Алексей Гея дорооболорун кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэ диэн этэллэр эһиэхэ эмиэ биһиги истинник махтанабыт. Онон көрөөччүлэрбитигэр санатыы этибит тохсунньу төрдүс күнүгэр алтыс төгүлүн ыытыллар Үрдэл национальнай бириэмийэ дьэ улахан кэнсиэрэ буолар. Дьэ бу кэнсиэргэ бастыҥ республикабыт ырыаһыттара кыттыыны ылыахтара. Онон дьэ бука барыгытын опера уонна балет театрыгар киэһэ 5-17 аҥаар чаастан эһигини ыҥырабыт. Онтон билеттэр билигин даҕаны атыыга бааллар. Онон дьэ бу билеттэри ылаҥҥыт эһиги чугас дьоҥҥутугар бу хаҥа дьыллааҕы бэлэх оҥостуоххутун сөп буоллаа дии. Үрдэлгэ мин эмиэ баар буолуоҕум. Геяны баран көрөөрү. Ыллыын да? А, уох ыллаабаппын, туу кэтэрбин токкуйдуу. Билеттэр Дьокуускай куорат бары кассаларыгар атыыланаллар. Биһи бириэбитин салгыы табыт ол курдук дьэ бүгүн биһиэхэ инникигэ хардыы кыайыылаахтара бастыҥ үөрэнээччилэр кэлэн олороллор. Ол курдук Альберт Атласов республикатааҕы лицей интернат онус кылааһын үөрэнээччитэ, уонна Гаврил Иванов Саха политехническай лицей онус кылааһын үөрэнээччитэ. Ону тэҥэ дьэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Айылҕа үөрэҕин билимин институтун чинчийээччи профессора Прасковья Алексеевна Гоголева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Чахчы даҕаны оттон дьэ бу инники карды кыайыылаахтара диэн киһи хадара көрөн истэн үөрэрэ батта дьэ бу туһунан биһи сиһилии оттон кэпсэтиибитин саҕалыахха. Сөп. Сотору дьэ бу тохсунньу ахсыс тохсус күннэригэр эмиэ конференциябыт буолаары сылдьар. Бу конференцияҕа кыттарга дьэ бу оҕолор үлэлэрин бүтүннүү бары бэлэмнии сылдьаллар. Ол иһин былаана билигин ото бу оҕолор бэйэлэрэ туох теманнан хайдах үлэлээннэр бастыҥ дьоннор буолбуттарын кэпсиэхтэрэ. Бу биһиги инникигэ хардыы конференциябыт Наһаа үчүгэй конференция. Оҕолор манна уопсайынан аһара сайдаллар. Уонна буоллаҕына инники кырдьах хардыыларын оҥорорго олук буолар бу. Ол иһин бу инники хардыыга үчүгэйдик кыттыбыт оҕолортон билигин хас эмэ наука дуоктардара, кандидаттар бөҕө буолан таҕыстылар уонна арааһыны өтөрдүк үөрэххэ бу кыайыылаахтар бары киирэллэр. Эрэ тута Альберта ыйыталаһыахха. Дьэ, ханнык хайысханнан туу үлэлии дьааны билигин? Үтүөкүнэн биһиги информатика хайысхатынан үлэлээппит, именно программирование. Билигин былаана биһиги проекпытын мобильный телефоҥҥа оҥорорго кыаллыбыт. Ээ, мобильный телефоҥҥа киллэрэҕит да? Ол туох проегай туунан туунан дьарыктанар? Проекпыт аата буоллаана игровые тренажеры по математике. Ол аата математиканы оонньуу курдук сайыннарар, оччоҕуна оҕо үчүгэйдик толкуйдуур буолар. Ону наар дьарыктанан гына мобильный телефоҥҥа көрөөрү баҕарабыт кини автобуска иҥэн олорон эрэ сайдыннын гына. Хаамый сөбүлүүр предметиҥ математикада? Физика уонна информатика буолуо. Информатика өттүнэн оҥорор буоллаҕына, ол аата информатиканы сөбүлүүр буолуохтаах. Математика. Информатика, математика өттүнэн. Дьэ, оттон Гаврил? Гаврил, дьэ, эн туох бырайыактааххыный? Ото дьигинэн автор буолан турабыт биһиги биир темалаахпыт. Төһө өр токкуйдаабыккытый, ким эһиэхэ бу идиэйэни киллэрбитэй, ким көмөлөһөрүй? Холобур, оҕолорго ыллылар да оҥорорго эмиэ сүбэһит баар буолуохтаах. Холобур, бу биһи алтыс кылаастан бииргэ информатика кабинетыгар сылдьааччыбыт, кружок курдук. Быыс булдууртан информатика кабинетыгар киирэн дьарыктанааччыбыт. Хата руководительбыт Галина Егоровна күүс күүс көмө оннук буолан көмөлөһөөччү, ону маны өйдөтөн биэрээччи. Дьэ оннук дьарыктанан дьарыктанан ахсыс кылааска, тохсус кылааска дьэ НПК кыттыахха диэн тема айдыбыт тема. Ону токуйду хатаан токуйду хатаан дьэ создание приложения игровые тренажеры математики диэн теманы оҥорон дьэ приложение оҥордубут. Ити хаһыс класс оҕолоругар иһин хөп бастара булуой? Бэһистэн ахсыска дылы. Оны хадача тутуллар дух хайдах тутуллар? Ис тутулугар туох баарый? Ис тутулугар холобур оҕоҕо үөрэнээччигэ оннук задача бэриллэр. Ол задачаҕа олор холобур оҥорор туох холобурдары толорор оҥорор. Ону холобур уникальнаһа диэн тугуй? Уникальнаһа диэн били холобур иди интернекка киирдэхтэринэ киһи баҕар тугу биирдэ оҥорон баран сыыһаларын көрөн баран иккистээн оҥордоон бартын сөпкө оҥорон үһү буоллаҕа дии. Биһи приложениебытыгар буоллаҕына ол оҥордоҕуна онтуката хайдах даҕаны хатыламмат барыта хаҥаттан хаҥатаҕын устуһуйун диэн оһох. Аны туран оттон үөрэх кэмэ билигин түмүктэнэр үөрэххитигэр хайдаххытый уонна инникитин олоххутун тугу кытары ситимниэххитин баҕараҕытый? Оту мин бу үөрэхпэр хорошист буолаары дьон. Онно буоллаҕына оттон сотору каникулбут кэлэр биир ый курдук отон биһиги өр баайы каникула суох дьылбыт ол иһин бу ый курдук каникул ол кэмигэр булааны биһиги вот дальше проекпытын оҥороору идет уонна сайыннарары кэлин Гаврил ким булан улааттах оскуоланы бүтэрдэ улааттахпына улааттахпына дьигинэн программирование өттүнэн барыахпын баҕарабын гынан баран оччоҕуннук чопчу определись гына иликпин Аны туран мана ыйытыахпын баҕарабын. Те оҕолор үөрэхтэригэр өн үчүгэй буоллахтарына төрөппүт санаата көнньүөрэр били оҕотунан диэн этэллэр батта дии. Ону били куруук төрөппүт уруоккун үөрэттиҥ да олимпиадаларга кыттыаҥ этэ, маннык хайыаҥ этэ диэн куруук төрөппүт билэ этэ дьиэҕэ. Аны төрөппүтү кытта маннык оҕо үчүгэйдик үөрэнэр буоларыгар уонна бу бу инники хардыыга эйин кыттар буолалларыгар эн туох сүбэни биэриэҥ этэй? Оҕо таһыччы атын хин оҕолор оҕолор бары бииргэ улаатар буоллахтара дии. Ото ти биһиги төрөппүт көмөтүгэр аһары наадыйабыт. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына, билиҥҥи үөрэхтээх төрөппүт оҕотугар ханнык баҕарар таһымҥа көмөлөһөр кыахтаах. Оскуолаҕын айылаан кэбиспэккэ. Оскуолаҕын айылаан бүспэккэ. Кини кэҥ сайынын оҕолорун кытта илдьэ сылдьан, уже бу оҕо туохха интириэстээҕи, ким буолуон сөбүй диэҥҥэ били оҕотун интириэһин була сатыыр. Ону та элбэх баай арааһынай теманан да дьарыктаныахтарын сөп. Ол гынан баран буоллаҕына, син биир бу психологы кытта кэпсэтиэн сөп. Бу оҕо гуманитарий дуу, естественник дуу, технарь дуу диэн. Уонна дьэ ол хайысханнан холобура оҕотун сайыннарарга турунар. Билигин бу IT-технология, информатика үрдээн диэн сайын. Ону бу айылҕа үөрэҕин билимин кытта эмиэ олох чугаһыспыт быһыылаах дии. Айылҕа үөрэҕэ билигин бу биһиги экология холобура кафедратыгар бу эколого-географическое отделение диэн буолан турабыт. Ол онно буоллаҕына математика профильнай диэн. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына биһиэхэ олох маннык дьэ бу өйдөөх оҕолор наадалар. Манна билигин айылҕа били киттийдэ, ырааһырда, сайдан эрэр дуу, бу уубут аччаан эрэр дуу, улаатан эрэр дуу, сирбит аччаан эрэр дуу, улаатан эрэр дуу, ханан Ааҕар хайдах суоттуур киһи алдьанна, наада оннук маннык билигин оннук манна дроннар игин туһанарга, хайыырга ол дроннар оҥорбут туохтарын манна ааҕан суоттаан биэрэргэ туох да хары үчүгэй математика профильная наада диэн. Оннук эбит. Ол иһин олох бу маннык оҕолорго дьаһан наадыйабыт. Онон бу кинилэри кытта түбэһэн олорорбор үөрэбин аҕай. Баҕар биһиэ киириэх. Бу түһаса да кэлэн биһиэхэ илдьиттабытыгар махтанабыт, оҕолорго айар үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. То Прасковья Алексеевна эйиэхэ эмиэ бу эдэр ыччаты инникитин даҕаны бу үрдүк чыпчаалар дабайалларыгар сирдии кынаттыы сырыт диэн баҕаһынаабытын тиэрдэбит. Уоттарга үөрэххитигэр ситиһиилэри. Оттон манан биһиги түмүктүүбүт. Этэҥҥэ сылдьан көрсүөххэ диэри.